Arakan Salvation Armyr brek ekkán Busidongor mazé héndilla Mog bagir torfóttun kobza goijjé buli hoiyóne héndilla Mog bagir niyusor mazé lekédde, tarár loi enor mukabela óiye buli hoiyóne lekédde, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí héndilla Mondur mazé Ruáingga ókkole ARSAr loi sáñt diyóne ham gorér buli hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttun manúic ókkol loi zai loi zai zulum gorér, ar tará zaga zobin gór duar kobza gorí félaidde, inor kessú hóbor loi enor. Ar hás gorí Bangladecor mazé noya organization ze uggúa bainné de asé, íbaye héndilla muúntu aiyér de uggúa héndilla bára uggúa fura duniyar mazé uggúa meeting óibo de, íbar mazé hás gorí Ruáingga ókkolore cámil goríbo hoiyé de, inor babode tará bút loibálla aiccé de refugee campor mazé ARNC hoó de zibá uggúa team noya bainné de asé, íbar kessú hóbor loi enor sáñte. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mura dar bái bukum ala salam, alhamdulillah, bala salam, bala salam, sára ziyólle 22 tarík, 7 mac 2025. Mura dar bái hás gorí na, Arakan Salvation Army loi, Arakan Salvation Armyr brek ekkán héndilla Mog bagir torfóttun faiyé buli hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttun elan gorédde dahá zar. Ar hás gorí na héndilla Busidongor mazé, Busidong town-ottún héndilla 10 mail foijjonto dure murar bútore héndilla mane ki Arakan Salvation Army táke enor Busidongor mazé héndilla Mog bagi loi ene mukabela goittó de héndilla ekkán brek ekkán héndilla Mog bagir torfóttun faiyé buli hoiyóne héndilla tarár torfóttun elan gorédde dahá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí ene héndilla ziín brek ókkol bainné de asé héndilla brek inor mazé héndilla Arakan Salvation Army loi ene honó mukabela no, no ítarare lok no fai, ítara honó añárar lok no fa, héndilla tará lorasora gorédde héndilla information fai baade héndilla information foónor duara ar dekónor duara héndilla gorí taráre operation goríbolla gilam de, e hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttun héndilla hoódde dahá zar. Aró sáñte sáñte tarár torfóttun hoitó sáñte héndilla Ruáingga ókkole Arakan Salvation Army asé de zaga hénanor mazé héndilla Busidongottú Ruáingga ókkole dahái diyé buli hoiyóne héndilla zibá Mog bagir channel asé, íbar mazé leikké de héndilla yó dahá zar. Mura dar bái, en baró surote ARSA hoó de íbate mane ki héndilla toittalla ennar mazé 2 din tákile ar zagar mazé 2 din, ar zagar mazé 3 din, ar zagar mazé 5 din. Kiyólla ítara zindigi bór honó zaga héna zai no táibolla honó héndilla gorí honó tará honó assong banai de no. Tará bas assong banai de, ze zalem Mog bagi asé, ítarar loi ene mukabela goríbolla, ítarar loi ene mukabela gorí farok de no farok, ítara afatoto toittalla 3 din tákok, 2 din tákok, enantu brek enantu ar zaga zaiboi. Ar zaga zaine arekkán banai ar zaga mazé tákibo de. Te Arakan Salvation Army óile héndilla gorí enar Arakanor bútore Mondu Busidongor mazé héndilla gorí enar dinor de rait karedde. Mura dar bái, ene honó time hás gorí na Mog bagir torfóttun ar bahana dibolla mane ki honó ekkán no fadde na Allah buli hoiyóne ehón Busidongor mazé ziín Arakan Salvation Armyr brek ókkol asé beggín añárar torfóttun héndilla din bodin hámla gorí enar ítarare mane ki Arakanottú dafaiyum buli hoiyóne héndilla gorí Mog bagir torfóttun guccá zahir gorí ene héndilla gorí taráre tuar, tarár information, tará táke de zaga ókkolor mazé héndilla talac gorédde héndilla yó dahá zar. Mura dar bái, enor sáñte sáñte hás gorí enar ehón time mazé Mondur mazé héndilla kessú Ruáingga ókkol ziín fara banai táke de asé héndilla Busidongor 40 cán mazé fara ókkol tuli diyé enar honó hában Mog bagi, Mog bagire fara ókkol gosái diyé, bad baki ziín Ruáingga zaga zobin asé Busidongottú héndilla gorí enar ki gorí diyé, borak sorak gorí diyé enar ehón Ruáinggar ziín building gór ókkol asé, Ruáinggar ziín bodda bodda fara ókkol asé, farar mazé héndilla tottar gór building gór asé, beggín Mog bagi ókkolore, murung ókkolore, sak ókkolore, ze murung gasór agat tákito, ze sak gasór agat tákito, ze borgua honó hában murar bútore tákito, ze Hindu honó hában Musolman farar no táke, Musolman farar loi baza no táke, murar bútore tákito, híya híinore beggínore townor mazé aní ene héndilla Ruáinggar górot de Ruáinggar farar mazé diyé enar Ruáinggar zaga zobin héndilla Busidongottú borak sorak gorí enar der hoódde héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte héndilla Mondur mazé héndilla Ruáingga ókkol Mondu townottú nelai diyé ene héndilla ziín gór ókkol Mog bagiye kobza gorí félaiye de asé. Ehónor time ot de Mog bagiye héndilla aijjó kessú kessú Ruáingga ókkol Mondu townor mazé asé de hítara héndilla Arakan Salvation Army loi ene sáñt der buli hoiyóne ódode ziín Mog bagi zimmadar ókkol asé tará héndilla taráre góttun farattún nelai diyé enar héndilla murung, Mog, sak, ziín Bangladecóttu Mog ókkol faraiyé de asé, hítarare ódode gór duar diyé enar, ziín Musolmanor zaga zobin asé, híin beggín borak sorak gorí diyé enar héndilla gorí taráre algoror bar hoódde héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte héndilla ziín Mog asé, murung asé, héndilla Samma asé, borgua asé, beggínoré ehón gór ókkol diyé enar Musolmanor zaga zobin ziín asé, beggín hás gorí Mog bagir torfóttu dohól gorí baade tará kobza gorí félaiye buli hoiyóne enar Musolman ókkolore rainto no diyé enar héndilla Mog ókkolore 10 kani, 20 kani, 30 kani zaga ókkol borak gorí di diyé enar héndilla taráre alor sóibolla buli hoiyóne enar alor gari aní diyé, bad baki ration ar héndilla dán ókkol, félaibolla buli hoinar, hono hábar ruibálla buli hoinar, dhoilla bodhoilla zeto dhoilla suru saman ókkol lage al goribar somot mazé, hín beggín ókkol héndilla Mog bagir torfóttun héndilla Mog hoódde Murung, Sak, Samma, iínoré modot goijjé hoódde héndilla yó fúna zar. Mane dóro bái, ehón thaim ot Busidong mazé, Mondur mazé, ze Rohingya kessú baki asé de, hás gorí na Mondur Habar Bilor uttor óite héndilla dhoóine kessú ba manúic ókkol baki asé, ítararé Mog bagir torfóttun hono ekkán kosúri din no failleyó hono thaim mazé hás gorí na Arakan Salvation Army loi na sáñt dór fottí ekkán farattú, hoói na mane ki héndilla juan juan fuain zaré sugor laiggé taré loi zargói. Ar zetará fucá ola asé, tararé dóri dóri loi zai héndilla kidnap gorí na 10 lak, 12 lak, 15 lak thiañ ókkol gunári lor. Ar ziín Rohingyar zimmadar ókkol Mog bage banai diyé de asé, iín yó héndilla bos Rohingyar muúntu aile ba feçe feçe gorí fare, bada bada gal ókkol mari fare, kintu farattú zodi uggwá manúic zodi ze zimmadar, mesal, hono uggwá manúic ze zimmadar asé farar nan, fara hénnottú zodi manúic uggwá dóri loi zargói, Mog bage kiyólla dóri loi zargói, taré ki kosúri faiyé de, e hotá zodi sual goitte hoile hono héndilla Rohingya zimmadar ókkol honikka ki no gore, ar sual no gore. Bos Mog bage hoóde farar mazé enar guru uggwá dhulonor fuaródde buzá tará, kintu Rohingya mela fuain te héndilla morot fuain te zaré gol laiggé, zaré sugot baijjé, taré dóri loi zargói de thaim inor mazé héndilla Rohingya zimmadar héndilla na Mog bagile honotte ki no gore, suwaric ókkol no gore, ar tararé héndilla nemre loi zai nar, dhoilla bodhoilla tará brek ókkol mar loi zai nar, héndilla zulum sita gore de e thaim tin, inot odda Rohingyalla Rohingya ki no gore, no mate. Aijjó foijjonto odda Bormar bútore, Arkanor bútore fura Mog bagilla buli hoina mori zargói de héndilla Rohingya beci asé de héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, hás gorí nar Allah taala Busidong ot de Mondur mazé ma boin ókkolor zaga zobin hári loi na héndilla Mog ókkolore diye na zal sal gorar, ar Rohingya ma boin ókkolor zala fura goredde, itaralla beggúne dua goribo buli aca gorir. Mane dóro bái, ar sáte sáte hás gorí na Bangladecor refugee camp or mazé héndilla genocide hé na Mog bagi genocide goijje, military genocide goijje, Arkanottú Bangladecot aina sahara loi de. Héndilla koum unore héndilla hás gorí na Rohingyar zin leader ókkol asé, Rohingyar zin leader ókkol asé, zetará party bani bani ene héndilla baár decóttu thiañ ókkol hamadde, budget ókkol homito no de, hítarare ehón fura duniyai buzi faijje de, Rohingyalla tará hono ekkán ham no gorer de borabor ki gorí faijje, buzi faijje ehón fura duniyai. Ar zetará mane kenilla YSA ttu zetará Rohingyalla thiañ de, Rohingyar zin uggwá team bainná de asé, taralla thiañ de, tará thiañ, tará egana uccí university, college, tar bade officer ode officer banar. Buijjó na, ere Rohingyare mari han han gorí fele no, tará Bormar government loi ehón mater de nai, no NUG loi mater de nai, no NLD loi mater de nai, no military government loi hono ekká mohalek hotá hoór de nai. Hono din no faiba tarattún. Bos endilla Amerika zaibo, Saudi Arab zaibo, tar bade Turki zaibo, hendilla hendilla Yemen zaibo, tar bade hono haban Dubai zaibo, tar bade hono haban Qatar zaibo, endilla bos bana dec duri duri Rohingyalla bana sana tuli tuli nizor fet sola de nambe zana de. Tohón fura duniyai buzi faijje de nalla buli hoinar, hás gorí muúntu aiyédde hendilla UN General uggwá bodda uggwá hendilla uggwá muúntu aiyédde time inor mazé uggwá bodda uggwá meeting óibo, íbar mazé hás gorí Rohingya ókkolore camil goríbo hoiyé, Rohingya ókkolottu zehán ekkán hotábattári, zehán ekkán zodi Rohingyalla babote ham gorer zodi hoódde tará héçe notice bijai faribó, tará hendilla hotábattári zaga hín ot hoibálla buli hoinar hendilla hono haban Bangladesh loi miliyana hás gorí na tará uggwá hendilla noiya uggwá team bainné de dehá zar, hás gorí na hendilla 13 foijjonto organization miliyana, añárar Rohingya zimmadar ókkol hendilla mane leader ókkol baár decot asé de hítara area. Toi hítara Bangladecot to hendilla hono haban information loi bade tará Bangladecot ma lamiyana hendilla noiya báfe vote gorí anar tará Rohingyar babote kessú hotábattári hoibálla tarár torfóttu kucíc gorédde hendilla yó dehá zar. Ehón time ot hás gorí na Bangladecot to hendilla tará hoileyo ítara 13 foijjonto hendilla manúic ókkol zimmadar ókkol lamiyanar Bangladecor mazé, ar Bangladecot to kessú refugee camp ot to manúic ókkol hendilla zimmadar ókkol sai sai loi anar hítara hendilla 3000, 3500 foijjonto manúic loi anar vote goijje, yar bade 300, 400, 500 foijjonto party bani anar tará hendilla vote goijje de héçe bútore, mane ki hoyekzon ziti faijje de, ekzon foijjonto ziti faijje hendilla dehá zar. Ar hás gorí añárar ehónor thaimor mazé ze uggwá ARNC buli hoóne tará team uggwá bainné de asé, foila uggwá bainnil, yá ar uggwá bainné, hítarattú yá team hoó óiye, duwá óiye. Duwá team bani anar zodi hítara zodi no koumolla ham no goré zodi hoódde óile, bas hítara zodi bodda bodda duan kúli anar zodi héndilla zodi tarár egana goccín besa kina goré zodi hoódde óile, tarár loi anar añárattú razi rabbot ónnan, tarár ikká añárattú soónnan hénnan hono ki nai, rasta nai, tarár ham tará gorók goi. Zodi sóiyi sóiyi zodi hítara Héndilla Ruáingalla ham goríbo buli hoiyóne héndilla ze uggúa thim noya bábe bainné de asé, ítara zodi sóiyi sóiyi 13 foijjonto manúic ókkol baniyanar, ítara Ruáingalla sóiyi ham goríbo zodi hoiyóne zodi fura duniyare dahar ar Ruáingar information din bodin zodi tará zodi héndilla átala ene fura duniyare zanar, héen zodi hoódde óile sóiyi Ruáingaye taráre ki diba? Sáñt diba. Zodi golti rastar mazé zodi tará zodi estemal goré, héen zodi hoódde óile sáñt don, no don, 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 no don, onorar issa, onora hoi faro de hotá. Mane tará bái, ar sáte hás gorí, ar ehónor thaimor mazé tará ziba noya bábe héndilla ARNC buli hoiyóne ze uggúa noya bábe ítara uggúa thim bainné de asé. Ibáye zodi héndilla zodi sóiyi zodi Ruáingalla ham no goré hoódde óile inore ki no zaibo, mana no zaibo. Ala fura duniyai buzi faijjé de ze furan furan héndilla hono haban dhoilla bodhoilla thim ókkol bani dhoilla bodhoilla héndilla ofisar ókkol kúli ene, duan ókkol kúli ene solaiye, iya duanin ar sola no zaibo de hénnan dahá zar, iya noya bábe duan zennan kúille, bodda kundain zennan kúille, iya hénnan sola zaibo de dahá zar. Zodi hénnan zodi sóiyi rastar uore zodi Ruáingalla zodi ham no goré, héen zodi hoódde óile, hénnan ore tuáñra ki no goríba, duan hénnan tún zai ene honodin tuáñra ki no goríba, bazar no goríba. Ruáinga koum gorónor bútore baáre Bangladecor refugee kemot zaga boi zaga zedún Ruáinga asé, solilla Ruáinga, beggún onorattú demak asé, akol asé, onora sóiyi ham hone gorédde saiba, hon thime sóiyi ham gorédde saiba Ruáingalla. Thim ibare ki goríba de, follow goríba de. Ze bos Ruáingalla buli hoiyóne ham goré, zodi hoódde óile, ítalla zani dile ki zaiba goi, mori zaiba goi. Onora ze Ruáingalla ze ham goríbo buli hoiyóne ze last time ham no goré, zodi hoódde óile, tarikka fissá firi uddá no zaiba. Mane tará bái, ar sáte hás gorí ene, ehónor thaimor mazé zará ze uggúa noya thim bainné de asé, ibáye zodi héndilla zodi ham no goré, zodi hoódde óile, ibáye ki no zaibo, añárattú mana no zaibo. Ar hás gorí ene, ibáye zodi bana baáror decor mazé duri duri zodi Ruáingalla zodi information zanare, zodi hoódde óile, iyó ki no óibo, ham no óibo. Zein gorónor bútore hátiyar de ze party asé, ARSA asé, ARSO asé, ARA asé, dhoilla bodhoilla aró hoto dhoilla party ókkol bainné. Tará beggúne héndilla hon amar zuru zuru loiyóre bori. Tetalla hoóidde, zodi tará hátiyar de ze party ókkol zodi maçor mazé, zodi maçor mazé lamiyana zodi mukabela goré yálle zodi sáf nái zodi hoódde óile tará baáror decor mazé héndilla meeting gorí gorí na baáror decor mazé héndilla TV mazé zaine interview de Ruáingar genocide, héndilla undilla hoóina zodi hoóre zodi hoódde óile hono ham no óibo. Zodi hítara zodi cúndor gorí zodi hono haban gorónor bútore zetará asé, ítara zodi cúndor gorí na hátiyar de zítara zodi ham goré zodi hoódde óile, baáror decor mazé zodi hono uggúa zodi information no zanare zodi hoódde óile, iyó ki no óibo, ham no óibo. Te hétalla hoóidde, onora ze uggúa noya bábe ARNC buli hoiyóne thim bainné de asé, onora zodi farodde óile, ze Ruáingar hátiyar de ze party ókkol asé, hítarare ki goró? Age hítara beggúnore ettefak goró. Hítara beggúnore ettefak gorí hítarare onora átot lo, onora hítarare politic do, onora hítarare siyasi do, onora hítarare idea do. Kengori na Arkanor mazé goli enar Mog bagi ziba asé, ibár loi na kengori mukabela goríba, ar kengori na Arkanottú hontuloti mari mari hoikká zaiba, ar kengori na Arkanor mazé zindigi háraibá, manúic duk far din kengoribo, ar manúic gailor din kengoribo, manúic mori zargói de inor babote ki óibo? Inor babote ítarare ki ze din bodin information ókkol, onora ze Ruáingar leader ókkol, baáror decor mazé duñror, ar zetará noya bábe thim kúllo de asé, onora ítarare ki do, politic do, ar refugee kemor mazé fura Ruáinga koumore uzon goríballa buli hoóinar, sóiyi rut tákiballa, kidnap no goríballa, ar dahati no goríballa, ezzone ezzone zulum no goríballa, ar hono haban miyala fuaindor morotfuaindor rape no goríballa, héndilla zai zulum no goríballa buli hoóinar, refugee kemot onora ki goró? Mane ki héndilla manúic diyanar uzon goró. Gorónor bútore goró, baáre héndilla refugee kemot goró, ar zin onora Ruáingar leader ókkol asó, onora baáre baáre ki goró? Ruáingalla ki goró? Ham goró. Bodda bodda decor mazé zai enar héndilla Ruáingalla bisar só. Zodi onora zodi héndilla zodi bútore gelle zodi hono ekkán zodi taaluk nái, baáre zodi onora zodi muúntu zodi 30 bosór zodi ham goré hoilé de ekkán Ruáingar ekkán sam foijjonto Bangladecottú Bormat foóñsai no faribo. Uggúa maincór áte félai aró ekkán sam. 40 lakottú endilla 12 lak Ruáinga zodi aiccé dile Bangladecottú endilla ekkán sam ekkán de Bormar mazé honodin onora far gorai no fariba. Zodi onora zodi endilla zodi hátiyar de ze party ókkol sáñte ham goré zodi hoódde óile gorónor bútore muúntu 1.5 bosór, 2 bosóror bútore incállah Ruáinga koum beggún wafes zai faribo. Endilla ekkán ki asé? Rasta asé. Ar hás gorí enar onora yó endilla duni torfottún zin hátiyar dóijje de asé, ar hátiyar no dóre de asé, beggún ettefak ói, ar baár dece noya bábe ARNC buli hoóne thim bainné de, onora 13 foijjonto organization miliyane ham goródde, onora Allah taala hefazot gorouk, sóiyi rastar uore kodom baraibolla Allah taala onora hefazot gorouk, sóiyi nozor loi saibólla, ze Ruáingar hátiyar dóijje de asé ítarare, ar gorónor bútore maa boin ókkolore, ar ze Ruáingar refugee kemor maa boin ókkol asé, beggúnore sóiyi rot solibólla buli hoóne, onora sóiyi rot solai faribólla buli thim ibare Allah taala beggúnore kobul gorí louk, ar beggúne dua goríba buli acá gorí. añára Rohingya koum beggúne ettefak óinar Arkanolla ham gorí, ebabe beggúne dua goríbolla acá gorí. Mane tor mane aijja ar hóbor loi duran ar fadre video beci beci share goríba. Ar báin dottu like hoile Arsa News TV ma subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullah.